Mo ke subscribe mai ki heʻetau channel, kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu pē heni hono tali e ngaahi fehuʻi ko ē fekauʻaki mo e finangalo ʻo e ʻOtua he Tohi Tapu, he ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ke ʻoua ʻe malanga pe faifekau ha kakai fefine ʻi he siasi. Faʻiteliha pē ʻa māmani ia, ngaahi lakanga ʻo e puleʻanga mo e ngaahi potungāue, ka ʻi he potungāue ʻa e ʻOtua, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku taau ke ʻoua ʻe faifekau pe malanga ai ha fefine. Ko ia ko e fakahinohino ʻoku toʻo mei he ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, pea naʻa tau sio ki ai heʻetau talanoa mai ko ē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke pehē koeʻuhi ko e culture pe ko e anga ko ē ʻo e ʻaho ko ia tokua naʻe ʻikai ako e kakai fefine, mole ke mamaʻo. Fakamatala ko ē ʻa Paula, ne ʻave tautolu ki he fakatupu. He fuofua fakatupu e tangata, fakatupu kimui e fefine. Tangata naʻe ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ʻĪteni, toki haʻu e fefine kimui, pea naʻe ngaohi e fefine koeʻuhi ko e tangata. Ke hanga ʻe he tangata ʻo fakahinohino ʻaki ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻikai ke ʻū kākāʻia ʻa e tangata, ka ko e fefine naʻe tō ai e tangata ki he angahala. Ko ia ko e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku ʻomai, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ʻuhinga ia mei he kuonga ko ē ʻo Paula mo Tīmote mo ʻEfesō mo fē fua. ʻO hangē ko ē te mou fanongo ʻoku fakamatala maʻu pē ia ʻe he kau ako ko ē naʻa nau ō ʻo hakule mai ʻū meʻa loi ko ia. ʻOku ou lau pē au ko e loi koeʻuhi ke mahino kia moutolu. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu ko e moʻoni. Te ʻa meʻa ʻoku te haʻu mo ha taha mei ha feituʻu kehe, ko ha meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, tonu ke fehuʻia lahi ʻaupito, ʻaupito ia koeʻuhi he ko e Tohi Tapu pē ʻoku tau ʻilo, ko e folofola ʻoku tala mai ʻoku fakamānava mei he ʻOtua ke fai mei ai haʻatau fakahinohino. Ko e leva e ongo fehuʻi ʻe ua naʻe ʻomai kiate au. ʻUluaki fehuʻi, fēfē e fekau lahi? ʻA e fekau ko ia ʻa Mātiu vahe 28, veesi 18 ki he 20, ke mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, pea papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito pē, ko e fekau lahi, ʻoku pau pē ke mou manatuʻi naʻe fai e fekau lahi ki he kau ʻaposetolo. Toko 11 pē naʻe ʻosi pekia Siutasi he tuʻunga ko ē, toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, nau fetaulaki eni hili e toetuʻu. Pea naʻe fai e fakahinohino ki he kau ʻaposetolo ke nau ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko e kau ako ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e taha ʻo e kau ʻaposetolo ko ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamafaiʻi heʻene toetuʻu, ko e ʻaposetolo ko Paula. Pea ko e meʻa eni ʻoku fakahinohino ʻe Paula kiate kitautolu, ke tau hoko ai ko e kau ako ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻapango ko eni ʻoku nau hū mai heni ʻo hangē ko ʻeku faiako he taimi naʻa ku kei ako ai ʻi Siaʻatoutai, tangata ko Toketā Salesi Havea. Fanongo mai pē ki heni ʻo ne ʻilo moʻoni e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe talamai ʻe he tangata ko eni ʻoku ʻikai ke tui ia kia Paula. Ka ʻoku ou pehē, ʻo hai kitautolu ke tau taʻetui kia Paula? ʻOku talamai kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu, ko e kau tangata ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ke nau hoko ko e kau ʻaposetolo, ke nau hanga ʻo hiki tohi ʻa e meʻa ʻo kau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku talamai ʻe 2 Pita vahe 3, veesi 14 mo e 15, ko e ngaahi tohi ko ē ʻa Paula, naʻe ʻosi lau pē ia he kuonga ko ē ʻo e kau ʻaposetolo, ʻe Pita mo e toenga kau ʻaposetolo, ʻoku tuʻunga tatau mo e Tohi Tapu. 2 Pita vahe 3, veesi 15 mo e 16. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻio, ko e fekau lahi naʻe fai ia ki he kau ʻaposetolo ke nau akoʻi e kakai kotoa pē ke hoko ko e kau ako ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa eni ʻoku fai ke akoʻi kitautolu ʻe he kau ʻaposetolo ʻa e Fuakava Foʻou, ko e tohi naʻa nau hiki tohi ʻo tuku mai e kosipeli kiate kitautolu ke tau fai ʻaki e fakahinohino e kakai kotoa. Pea ko e konga e akonaki ko ia, ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻoku taau e kau fefine ke nau fakalongo pē ʻo tali akonaki pē. So, ko e ʻuhinga ke fakamālohiʻi pe fakaehaua, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē ke fakalongo pē ʻo tali e akonaki. So, ko e ʻuhinga fakaʻotua ʻa e tali akonaki. Kapau te tau fai akonaki kotoa, ko hai ʻe tali akonaki? Ko e tuʻunga ʻoku tuku ʻe he ʻOtua maʻa e kakai fefine. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fekau hangatonu ia ʻa e ʻOtua ki he ngaahi tūkunga. ʻO kau ai e fekau ko eni ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11, ko e ʻuluaki Kolinitō vahe 14 veesi 33 ki he 36, ko e ngaahi fekau ʻoku fai fakahangatonu pē ia ki he anga ʻo e fakanofonofo ʻo e siasi. Pea ʻoku kau ai mo e ʻuluaki Kolinitō 11 veesi 1 ki he 16, ki he meʻa ko ē ko e ʻai pūlou ʻa e kakai fefine, ko e ʻai, ko e ʻufiʻufi he ʻulu, ko e ʻai ke pūlou honau mata, fakamolemole, ko e ʻai ke ʻufiʻufi honau louʻulu. Meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai honau louʻulu, ʻufiʻufi ia ʻi heʻenau omi ki he siasi, fai ha lotu ai, pe fai haʻanau malanga palōfisai, malanga palōfisai ʻoku fai pē ʻe he kakai fefine, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe fanongo mai, ʻoku ʻi ai e tokotaha naʻe hū mai ʻo lele ia ʻo lau ia, pehē ka ko e hā e kau palōfita fefine, ʻoku ou ʻilo naʻe ʻikai ke fanongo ki heʻetau vitiō. ʻOku fai pē malanga palōfisai ko e tukufakaholo ko ē kau palōfita Fuakava Motuʻa, ʻomai ko e malanga palōfisai Fuakava Foʻou, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he malanga palōfisai ia ko ē Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai 1 Kolinitō vahe 14 veesi 29 ki he 32, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e mafai tatau mo e kau palōfita Fuakava Motuʻa, naʻa nau lea nautolu ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lea fakapalōfita ko eni ko ē ʻi he siasi, ʻoku siviʻi ia. Siviʻi ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi laumālie kehe ia ʻoku hū mai he ʻaho ni, ʻoku lahi mo e fie Kalaisi, talanoa ki ai 1 Sione vahe 4, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau hangatonu ʻa e Tohi Tapu tonu ke fai ki ai. Pea ko e fakatātā mahino taha pē ko Saula. Tuʻi ko ē ko Saula. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua kia Saula ke ke ʻalu ʻo taaʻi ʻa ʻAmaleki. 1 Samiuela 15 veesi 3, pea ke mōifua. Fakaʻauha e meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu, ʻoua te ke mamae ki ai, ke ke tāmateʻi tangata mo e fefine, mo e tamaiki mo e fefine, mo e tamaiki kei huhu, mo e pulu, mo e sipi kāmeli, ʻa ia naʻe fekau ʻa Saula, ko e fekau fakahangatonu, ʻalu ʻo tauʻi, pea ke taaʻi, pea ke fakaʻauha kotoa ʻa e kakai mo e manu. ʻAlu ʻa Saula ia, pea ne puke moʻui mai ʻe 1 Samiuela vahe 15 veesi 8 mo e 9, puke moʻui mai ia ʻa ʻĒkaki mo e kakai kotoa pē, naʻa ne mōifua ʻe ia e kakai ko ē, ka ne maemaeʻekina ʻe ia ʻa ʻĒkaki mo e lelei ʻo e fanga sipi mo e fanga pulu, mo e ʻoloʻua ʻo e fanga lami, mo e meʻa kotoa pē, naʻe ʻikai ke ne tāmateʻi ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne sio ki ai ʻoku fakaʻofoʻofa, ne hanga ʻo ʻomai. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Saula, naʻe talangofua ʻa Saula ki he tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai kapau ʻe ʻalu ʻa haʻa ʻIsileli ʻo fai tau. ʻOku lau ki ai ʻa Teutalōnome vahe 20, veesi 13 ki he 15. Kapau ʻe tuku ʻe Sihova ki ho nima ʻa ha kolo, te ke taaʻi e tangata kotoa ke mala heletā, ka ko e kau fefine mo e tamaiki mo e monumanu mo e meʻa kotoa pē ʻi he kolo, ʻio, ʻa hono vete, te ke taʻofi maʻau, pea te ke kai ʻa e vete ʻo ho ngaahi fili, ʻa ia kuo foaki ʻe Sihova kiate koe. ʻA ia, taʻofi ʻe Saula ia e vete maʻana, taʻofi ʻa ʻĒkaki mo e fanga manu fakaʻofoʻofa. ʻA ia naʻe talangofua ia ki he fakahinohino ko ē ʻo ka ʻalu ʻa ʻIsileli ʻo tauʻi ha kolo. Ka ʻikai ke talangofua ia ki he foʻi fekau naʻe ʻange fakahangatonu ki ai, ke ne fakaʻauha ʻa ʻAmaleki. Ko e ʻuhinga ia ke fakafaikehekeheʻi e meʻa, ko e ngaahi fekau ʻoku fai fakalūkufua, pea mo e ngaahi fekau ʻoku fai fakahangatonu ia ʻe he ʻOtua. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku kau ai mo e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē kuo ʻosi fekau fakahangatonu ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau tauhi ʻa e ngaahi fekau ko ia. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.